Di hutan lebat Papua yang misterius, hidup burung yang dijuluki Bird of Paradise karena keindahannya yang tak tertandingi. Cendrawasih memiliki bulu berwarna-warni yang memukau dengan kombinasi merah, kuning, dan biru yang sempurna. Ritual pacaran mereka sangat memukau. Mereka menampilkan bulu-bulu indah dengan tarian yang elegan dan penuh keagungan. Bagi suku-suku asli Papua, cendrawasih adalah simbol keagungan dan spiritualitas yang sangat dihormati. Melalui evolusi jutaan tahun, mereka mengembangkan bulu-bulu yang sempurna untuk menarik pasangan dan bertahan hidup. Mari jaga keberlanjutan spesies endemik Papua ini agar keindahan cendrawasih tetap terjaga untuk generasi mendatang.